Беной Бойзахар дуьнен чу ваьлла 1794-чу шарахь, Беной КӀотарахь Лоьман кӀарцахь. Гуш долчу цӀийнан аьрру агӀор хьун яьлча лаьттина Бойзахар дуьнен чу ваьлла а, ваьхна а цӀа. Да Баршкъе, девежарий Ӏамар, Мамкъи, ГӀумаш, вежарий Бира, Сунгти, Ӏумар, Хизар. 1825-чу шарахь инарла Грековс Нохчийчохь ягийначу ярташна дуьхьал хьалхаваьлла Таймин Бийболат а волуш хиллачу тӀелатаршкахь дакъалоцу Бойзахар. 1831-чу шарахь Гуьмсена уллехь Бойзахара шен бӀаьхошца гӀалгӀазкхийн полк йохайо. 1839-чу шарахь ДегӀастанехь инарла Граббес Ахулга йохийча, гоьна юкъара а волий, шен доьзалций, кхин а ворхӀ муьрид волуш, Нохчийчоь дозане вогӀу Шемал. Бойзахара дуьхьал а воьдий, уьш берриш шен хӀусаме балабо. Шемалан кӀант Мухьаммад-Шафи Бойзахаран хӀусамехь дуьнен чу волу. 1840-чу шарахь хьалха Мартан тӀехь Шемал имам а, туьрда а кхайкхаво Нохчийчоь ДегӀастана. 1840-чу шарахь Бойзахара дакъалоцу «Сражение при Валирке» олучу тӀамехь. Даллахь резиденци хӀутту имама Шемала. Майхь 1842-чу шарахь имам Шемал, наиб Ахбердилав шайца 500 нохчийн муьридаш а болуш, ДегӀастане ГӀаз-ГӀумкийчоь схьаяккха баханий хиъна, инарла Граббе шеца 10 000 салтий арми а ялош, Герзел крепостера Нохч-Махка вогӀу даьргӀа йохо. ЦӀонтаройн наиб ШуӀайб хьалха а волуш, шеца Ташу-Хьаьжа, Дала къайле тойойла цуьнан. Наибаш Беной Бойзахар, ДаьргӀар Жовтхан, Эрсанар Суайд, Тезакхаллар ГӀубаш, Вашандарой Дуба, Аьккхар Улуби, Шелар ТӀелхар, Шотой Батукъа, ГӀоьрдалар Ӏуда, Куьрчалар Ботакъ, Гендарганар Ӏиса, иштта 1500 муьридашций инарла Граббе шен армица вохаво шоьна йоццушехь коьжал дукъ тӀехь. Цу тӀамехь Бойзахара аьрру бӀаьрг боккху тур кхетий.